Governu asina akordu empréstimu ho Banku Dezenvolvimentu Aziátiku atu hadi'a estrada nasionál ho montante orsamentu millaun 78. Governu Timor-Leste liuhusi Ministra Finansas ho Diretora ADB Timor-Leste segunda ne'e asina akordu empréstimu ho totál orsamentu millaun 78 no subvensaun millaun 3 hodi reabilita segmentu importante husi estrada nasionál ne'ebé liga rejiaun leste ba kosta súl. Finansiamentu ne'e sei hasa'e konektividade estrada no komérsiu, enkuantu haburas partisipasaun lokál no harii reziliénsia. Apoiu ida-ne'e hatudu ita-nia kompromisu atu harii infraestrutura ne'ebé la'ós de'it fasilita konektividade sira, maibé reforsa salvaguarda hodi enfrenta risku klimátiku. Melloramentu sira-ne'e sei asegura seguransa rodoviáriu, hamenus tempu viajen nian no fortifika ligasaun ekonómiku entre rejiaun leste no kosta súl. Importante mós, subvensaun ne'e sei fó kbiit ba suku neen ne'ebé hetan benefísiu direta husi projetu ne'e. Komunidade sei envolve iha dezeñu no implementasaun infraestrutura ho eskala ki'ik ne'ebé reziliente ba klima, hanesan harii protesaun ba rai-monu, drenajen ho integra solusaun bazeia ba natureza no programa reziliénsia sira. Ministra Finansas reprezenta Governu Timor-Leste agradese ba ADB ne'ebé mak sai parseiru di'ak Timor-Leste nian, ne'ebé mak kontinua apoia Timor-Leste to'o ohin loron. Permite ha'u mós atu hato'o ha'u-nia mós ha'u-nia rekoñesimentu ba kontribuisaun subvensoens husi Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, ne'ebé foin hato'o katak iha grant 3 milhões, ne'ebé akompaña ho empréstimu 75 milhões, ne'e atu bele asegura katak iha apoiu tékniku no servisu sira seluk ne'ebé atu asegura hodi hametin reziliénsia komunidade nian, liuhusi apoiu atividade programa mudansa klimátika. Apoiu ne'e sei fó kbiit ba ita-nia komunidade sira atu adapta liután ba dezafiu klimátika sira no mós hametin dezenvolvimentu sustentável iha Timor-Leste nian. Hafoin selebra akordu, Ministru Obras Públikas esplika, ekipa tékniku kontinua aselera prosesu sira ne'ebé iha, nune'e tinan 2026 sei loke konkursu públiku ba hadi'a estrada no ponte ne'ebé mak hetan ona empréstimu husi ADB. Ita ohin ita foin mak asina kona-ba osan, akordu kona-ba empréstimu osan nian. Ita iha sistema, ita iha prosesu nia laran, ne'ebé tinan iha 2026. Espera katak dezeñu hotu kompletu. Estudu viabilidade buat hotu kompletu ona, entaun ita bele hahú prosesu aprovizionamentu ne'e iha fulan primeiru kedan, iha Janeiru nia laran. Tanba kondisaun sira-ne'e hotu, ita husu, sei husu ajuda mós ba tékniku sira iha aprovizionamentu, karik sira esforsu maka'as, ita bele asina kontratu iha tinan klaran 2026 nian. Projetu ida-ne'e ho objetivu atu moderniza mais ou menus kilómetru 42 husi estrada importante sira iha rede rodoviária nasionál, hodi introdús infraestrutura adaptasaun klimátika ho eskala ki'ik iha suku neen ne'ebé baibain sofre ba inundasaun no rai-maran, atu nune'e bele hadi'a konetividade ho munisípiu sira iha parte súl no leste. Projetu ne'e inklui mós reabilitasaun ba ponte tolu, Seixal, Borowai no Malailada, ne'ebé lokaliza entre Baucau no Lautém. Nune'e empréstimu ne'ebé ADB oferese kondisaun ne'ebé favoravel tebes ba governu Timor-Leste, ho taxa juru pursentu 1 kada tinan, ho prazu tinan 40. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.